Plöntu- og þörungafrumur hafa grænukorn. Þar fer ljóstillífun fram. Grænukorn eru 4 til 6 mikrometrar á lengd og 1 til 5 mikrometrar í þvermál. Þau tilheyra flokki frumulífara sem kallast plastíð. En dæmi önnur plastíð eru til dæmis mjölvakorn sem geyma mjölva og eru algengi í rótum og litkorn sem innihalda rauð og gul litarefni sem eru algengi í laufblöðum. Grænukorn hafa tvöfalda ytri himnu. Inni í grænukorni er svo vökvafyllt hol eða innrúm sem kallast stóma og í innrúminu er samtengt kerfi himnu skífa eða þýlokoid og himnu skífu hlaða eða grana sem eru þá mörg þýlokoid stöfluð saman. Nokkur 100 grana geta svo verið í hverju grænukorni. Blaðgrænan er í himnu skífu hlaðana en grænukorn eða klóroplast heita vegna þess að það inniheldur litarefni blaðgrænu eða klórofíl. Blaðgrænan, hún bindur sólarorkuna sem nauðsynleg í ljóstillífun og í innrúmi grænukorna er einnig að finna DNA, ríbósóm og ensím nauðsynleg í ljóstillífunarferlinu. Þannig að grænukorn hafa sitt eigið DNA, hringlaga DNA og sjá að hluta til sína prótínmyndun með sínum ríbósómum. Hérna sjáum við mynd af grænukorni en í dæmigerðri plöntufrumu í laufblaði að finna 50 grænukorn. Hérna sjáum við þessa tvöföldu himnu, ytri himnu og innri himnu. Hér erum við með innrúmið eða stóma. Þýlokoid er þessi ljóstillífandi himnu flaga og hlaði eða grana er þá stafli af svona himnu flögum. Og það geta verið nokkur 100 svona grana í hverju grænukorni. Og inn í þessum þýlokoid himnu flögum að þar er að finna blaðgrænina. Þaðan sem grænukornið fær litin. Og það er hún sem beislar sólarorkuna sem þarf til þess að grænukornin geti búið til sykrur. Þannig að má eiginlega segja að blaðgrænan sé eins og lítil sólarsella sem beislar sólarorkuna. Hvatberar eru í nær öllum heilkjörnungum en örfáar frumvörur eru undantekningin. Athugið plöntufrumur hafa bæði hvatbera og grænukorn. Flestir hvatberar eru 0,5 til 1 mikrometri í þvermál og 2 til 5 mikrometrar á lengd. Þetta eru bjú eða kúlulaga frumulífari. Hvatberar hafa tvær himnur, ytri slétta himnu og innri felda himnu. Þeir hafa vökvafyllt hol eða matrix sem í er DNA, ríbósóm og ensím, þannig að hvatberar hafa sitt eigið hringlega DNA, sín eigin ríbósóm og ensím, nauðsynleg við loftháðu frumöndin og ATP myndunina, en þetta er einmitt hlutverk hvatbera, það er að segja hvatbera sjáum loftháða frumöndun og ATP myndun, þá má því segja að hvatberarnir eru nokkurs konar orku ver frumunar sem sagt orku á formi ATP við loftháða frumöndun en feld innri himnan eykur yfirborðið fyrir prótínflóka í himnunni og aðra þætti nauðsynlega til ATP myndunar. Hvatberar og grænukorn geta myndað eitthvað af prótínum en önnur eru flutt frá umfrumunu. Fjöldi hvatbera fer eftir orku þörf frumna og þeir geta verið allt upp í nokkur 1000 í einni frumu.
En sumar frumur hafa einungis einn hvatbera og meðan aðrar hafa þá í þúsundatali. En þær frumur sem þurfa á mikilli orku að halda hafa fleiri hvatbera. Augu, miðtaugakerfi og vöðvar eru dæmi frumur sem þurfa mikið af hvatberum. En hvatberar eru einnig einu hlutar heilkjörnunga sem taka til sín súrefni sem notað við loftháðu frumöndunina. Og þeir hafa sitt eigið erðaefni í hringlaga litningi. Hér sjáum við mynd af dæmigerðum hvatbera. Við erum meðan hérna í dýrsfrumu en það eru líka hvatberar í plöntufrumu. Við sjáum hérna ytri himnuna og svo innri himnu sem í fellingum til að auka yfirborð. Matrixið eða innrúmið hérna og í því að finna hringlaga DNA-sameind, ríbósóm og ensím. En hvatberarnir sjáum loftháða frumöndun og ATP-myndun.